โอเคจังจิมเรียสู้บอมป์โอนเวิลด์จูบคณิตศาสตร์จิตทำไมมันนองที่นักน้องการเมธีเรียนวิจิกรบอกยืงให้วิจิกรยังเตรียมศึกษาไงนี่คือยืมบรรทออเมริกันพาร์ทสปีดบอกยืงปีเมริกันมุนมุนให้พาร์ทสปีดยังเตรียมศึกษาไงนี่คือ uncountable nouns เนียมรอบเหมือนบานจังการปีเมริกันมุนยังเรียนอุปเลยเนียมรอบบานโอเค what are uncountable nouns ตาเนียมรอบมันนั่งมีอะไรคลาOkay, definition, บางคนก็เลยมือยมในวันที่เต๋อ An uncountable noun is one of nouns that we can count. ฉันคิดว่า An uncountable noun เนียมรอบเหมือนบานคือจีเนียมมวยประเภทได้เยอะเหมือนอารอบบานเต็มน้องคือยังรอบอัดบานเลยฉันเนียม uncountable noun เนียมรอบเหมือนบาน is one of nouns คือจีเนียมมวย thatWe can count ได้เยอะเหมือนไอ้รอบบานมันได้เยอะรอบบานมั้งโอเค It can be only singular We are ไอ้ตรมแต่เนียมไอ้วัจนะปะเนาะจึงมีในทาวีมีตำรวงไอ้วัจนะวีอันมีตำรวงผู้วัจนะให้เยอะรอบเบียดบาน Housework Housework นี่คือการเงียบเตี้ยนะการเงียดาปมบันไดออยทัวนุเตี้ยมีบอกเตี้ยจุดเตี้ยไอ้เซมเซนี่คือเกี่ยวท้า HousworkHousework ก็จิก uncountable noun ได้ advice ประหารดมบนเมียนการประดาลดมบนเมียนเซมเซงก็จิก uncountable noun ได้โอเคจังเวียนมันเมียนตุมรง plural เตมันเมียนตุมรงพูดชนะตุมรงไอไอโนเตหายยังปลายจมูกหนึ่ง singular verb ชนิด baggage นั่นคือมันในท่าไอไว้วันเซมเซงจังbaggage นั่นคือไอวายวันหรือก็ระบบเซมเซนั่นก็มันมีก็จี uncountable noun ได้ก็จีเนียมรอบมันมาได้คือมันมีตำรวงไอหนุ่เต้ chaos คือมีในทับเพียบวกโว chaos จัง chaos นั่นคือมันไอคลายที่จี plural noun บานเต้มันไอคลายที่จีเนียมผู้วจนะบานเต้โดยซาตายวีจี uncountable noun วีคือจีเนียมได้มันไอรอบบาน chaosเพียบวกโว่ฉันเคยโอ้นุบาปนเคยมีไอจงปัดเม้นแต่เม้นจิตมรุงพวจนะเตนี่คือจิตเปียบวิ้งมีไอจังสลับนะห้ามก็คือมีในทางกาบมเพลย์บมพลายห้ามมีในทางกาบมเพลย์บมพลายหรือก็อันตรายเพียบอันตรายเซมเซนะฉันวิ้งจีอันคอนเทบอลนอนจีเนียมได้มันไอโรบานเลชัวนั่นคือมีในทางเปลลมหายเปลตุ่มเนยนะเลชัวนั่นก็จะ uncountable noun ได้จีเนมเราเหมือนบ้าน litter นั่นคือสำรามการนักเก่งใหญ่ปีเปียถ้าสำรามมัดก็มันอาจจีเนมเราบ้านได้วิจิ uncountable noun จีเนมเราเหมือนบ้านผู้หญิงเราแบบเกิดเปียแบรดนั่นนมปังก็กิจจตุกท่าจี uncountable noun ได้จีเนมเราเหมือนบ้านมัดนี่คือผู้ก็กิจจตุกท่าจี uncountable noun ได้จีเนมเราเหมือนบ้านโดยคณีจังเปลี่ยนนันสันนั่นคือมีในทางมีในมีนำไล่ฟอทโกราฟีนั่นมีในทางการถ่ายรูปเซมเซนจังวิเอสตัยจีอันคอนเทบอลนอนต่างproduce มีในทางการผลิตเซมเซน produce การผลิตเซมเซนก็จีอันคอนเทบอลนอนได้จีมีมรบันบานโอเคโฮมเวิร์กนั่นคือจีการเงินเด็กครูได้ทวนอุปเตียโอเคโฮมเวิร์กมีลมหัดไอ้เซมเซนนั่นค่ะโฮมเวิร์กโอเคโฮมเวิร์กอัพโหลดนั่นคือมีในทางการอัพออสซาโตนะอัพโหลดการอัพออสซาโตวีจีอันคอนเทบอลนั้นแคมปิ้งการบอกจุ่มร่มโอเควีจีอันคอนเทบอลนั้นฟันเพียบริเรียเพียบสบายริเรียอันคอนเทบอลนั้นจีเนมโรมันบ้านเฮลสกปรกเพียบก็จีนอนรอมันบ้านจีเนียมรอมบ้าน evidence นั่นคือมีในทาพอตังหรือก็อำนาจนางก็จี uncountable noun เปียหลักสำนางก็จี uncountable noun บางคนถือจำทานเนียมอารูปไปเพี้ยฉันคือ uncountable noun บางคนสกอร์เนียมอารูปไป abstract noun ยังเรียนไหนคือจีเนียมดารอมันบ้านโดยซาไตยังเมื่อเวียดเคยเนียมคลาสยังมือเวียดเคยยังรอเวียดบานเลยmachinery นึงเมนในทาคังเครื่องมือสินไอ้เซมเซนี่ machinery music ดนตรี parking
ca chọt ok chọt lan cho một tổ xem xây nâng pottery cầm nạp ok progress ការ រីក ចម្រើន ក៏ ជា uncountable noun ដែរ ជា name របស់ ប៉ុន្មាន accommodation នឹង គឺ ការ ស្នាក់ នៅ ការ ស្នាក់ អាស្រ័យ accommodation assistance គឺ ការ ជួយ ណា assistant ការ ជួយ ផ្សេង ផ្សេង cash នឹង គឺ កដាស់ ប្រាក់ កដាស់ លុយ ដែល យើង ចាយ នឹង cash furniture នឹង គ្រឿង សង្ហារឹម okay គ្រឿង សង្ហារឹម furniture ក៏ ជា uncountable ដែរ information នឹង គឺ ព័ត៌មានផ្សេង ផ្សេង ណា information ព័ត៌មាន equipment នឹង គឺ មាន ន័យ ថា គ្រឿង ឧបករណ៍ ប្រើ ប្រាស់ ផ្សេង ផ្សេង តាម ផ្នែក ណា equipment គ្រឿង ឧបករណ៍ ប្រើ ប្រាស់ luggage នឹង គឺ away one វា ស្មើ ពាក្យ baggage ដែរ baggage ហី luggage នឹង ដូច គ្នា ទេ ជា uncountable noun ជា name របស់ ប៉ុន្មាន money លុយ money គឺ លុយ របស់ ប៉ុន្មាន ទេ លុះ ត្រា តែ លុយ នឹង មាន ឈ្មោះ ថា លុយ អី ដុល្លារ លុយ រៀល អញ្ចឹង ទៅ ណា news គឺ មាន ន័យ ថា ដំណឹង ឬ ក៏ ព័ត៌មាន ផ្សេង ផ្សេង new permission គឺ ការ អនុញ្ញាត permission ការ អនុញ្ញាត pollution នឹង គឺ ការ បំពុល ការ បំពុល អី ផ្សេង ផ្សេង ដូច ជា បំពុល បរិយាកាស បំពុល ទឹក អី ហ្នឹង ចឹង public city នឹង គឺ មាន ន័យ ថា ការ ផ្សព្វផ្សាយ public city ការ ផ្សព្វផ្សាយ ផ្សេង ផ្សេង ណា public city អញ្ចឹង បង ប្អូន នាម ដែល យើង បាន អាន ដែល យើង បាន អញ្ចឹង បង ប្អូន នាម ដែល យើង បាន សិក្សា អម្បាញ់ មិញ គឺ សិត ទៅ ជា uncountable noun សិត សឹង ទៅ ជា នាម រាប់ មិន បាន ហើយ មួយ ទៀត នាម ដែល រាប់ មិន បាន ដែល បង ប្អូន ចាំ ហើយ មិន ភ្លេច គឺ នាម ដែល ជា វត្ថុ រាវ ជា liquid ជា វត្ថុ រាវ ទាំង ដូច ជា water ទឹក meal ទឹក ដោះ គោ wine ស្រា អញ្ចឹង ជា ដើម អញ្ចឹង នាម ប្រភេទ ដែល ជា វត្ថុ រាវ អញ្ចឹង គឺ ជា uncountable noun 100% គឺ ជា នាម រាប់ មិន បាន 100% តែ ម្ដង បង ប្អូន បាច់ គិត ថា រាប់ បាន មិន រាប់ បាន គឺ វា រាប់ មិន បាន តែ ម្ដង អូខេ អូខេ ឥឡូវ យើង មាន នាម មួយ ចំនួន ទៀត ដែល សិត សឹង តែ ជា នាម រាប់ មិន បាន ដូច ជា ពាក្យ research នឹង ការ ស្រាវ ជ្រាវ រុក រក អី ផ្សេង ផ្សេង ណា research scenery នឹង គឺ មាន ន័យ ថា ទេស ភាព សាន់សាញ មាន ន័យ ថា ពន្លឺ ព្រះ អាទិត្យ ឬ ក៏ ការ ចាំង ចែង នៃ ពន្លឺ ព្រះ អាទិត្យ សាន់សាញ violence គឺ អំពើ ហិង្សា ផ្សេង ផ្សេង ហ្នឹង vile ប្រេង ឆា ប្រេង អី ផ្សេង ផ្សេង ហ្នឹង rubbish នឹង គឺ សំរាម rubbish វា ដូច ជា ពាក្យ litter អញ្ចឹង ដូច ជា ពាក្យ litter សំរាម អញ្ចឹង សំរាម ក៏ ជា uncountable noun ដែរ shopping ការ ទិញ អីវ៉ាន់ ផ្សេង ផ្សេង ជា uncountable noun transport ការ ដឹក ជញ្ជូន ផ្សេង ផ្សេង នឹង ក៏ ជា uncountable noun ជា name របស់ ប៉ុន្មាន weather អាកាសធាតុ នឹង គឺ ជា uncountable noun ជា name របស់ ប៉ុន្មាន petrol នឹង គឺ សាំង ជា វត្ថុ រាវ អញ្ចឹង ដឹង របស់ ប៉ុន្មាន 100% ណា មាន សាំង មាន oil ប្រេង អញ្ចឹង safety សុវត្ថិភាព ក៏ ជា uncountable noun ដែរ ជា name របស់ ប៉ុន្មាន sightseeing នឹង ការ ដើរ មើល ទេសភាព ផ្សេង ផ្សេង ក៏ ជា uncountable noun ដែរ underwear នឹង ខោ ក្នុង អាវ ក្នុង calio avlio នឹង ក៏ ជា uncountable noun ដែរ work នឹង ធ្វើ ការ ងារ ផ្សេង ផ្សេង ឬ ក៏ work គឺ ជា uncountable noun hair នឹង sock etc sock យើង ក៏ ជា uncountable noun ដែរ ពោល វា រាប់ ប្របាក់ រាប់ ណា note សំគាល់ okay អញ្ចឹង បងប្អូន ត្រូវ ចាំ យើង មិន អាច ប្រើ okay យើង មិន អាច ប្រើ earn one ឬ ក៏ two នឹង មិន ពិត ជា មួយ នឹង នាម រាប់ មិន បាន បាន នោះ ទេ អញ្ចឹង ជា មួយ នាម រាប់ មិន បាន បង ប្អូន មិន អាច ប្រើ ជា មួយ ពាក្យ earn បាន ទេ one ក៏ បាន ដែរ two ក៏ បាន ដែរ និយាយ រួម ពាក្យ តាក់ទង មួយ នេះ ចំនួន មាន 1 2 3 រហូត ទៅ នឹង ក៏ អត់ បាន ដែរ so we can say ដូច្នេះ យើង មិន អាច និយាយ ថា បាន នោះ ទេ អូខេ បង ប្អូន មិន អាច និយាយ ថា អី គេ ដូច ជា bread ចឹង អាន និយាយ ថា bread នំ ប៉ាំង មួយ បាន ទេ an advice ដំបូន មាន មួយ បាន ទេ មិន អាច ប្រើ អញ្ចឹង បាន ទេ ណា one language one luggage ឯវ៉ាន់ មួយ បាន ទេ ឬ ក៏ two wine ឬ ក៏ ប្រេង ឆា ចំនួន 2 បាន ទេ etc. ឡាក់ នឹងឡាក់និយាយទៅ គឺ យើង មិន អាច ប្រើប្រាស់
niệm uncountable nâng niệm rộng bán chỉ mùi bụ earn, earn one rưu thu chẳng bán tên nế. She has blonde hair. Tìa ta she has blonde hair. Niêng miến sọc bộ tụng đài. Ok. She has blonde hair. Niêng miến sọc bộ tụng đài. Chẳng blonde hair sọc bộ tụng đài. Chẳng blonde hair. Hair nâng cứ sọc. Chẳng mình miến đặt ơn này thế nế. Cứ chỉ uncountable nào niêm rộng bán. There's a hair in my soup. Miến sọc mùi sợ sai nó không xâm lo bọc nhộm. Chẳng soup xâm lo. Chẳng bị hair nâng cả nà bọn bọn bà ở hair chẳng cứ chỉ niêm rõ kì chặt về chỉ niêm rõ bàn. Dương ai bà ở miền này sọc mặt sai. Chẳng xông phẻ bọn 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 tịch. Miền niêm mà chùm nuôn. Ai chỉ uncountable. Ai chỉ niêm rõ bàn mát. And can be countable now. Hay ai chỉ niêm rõ bàn. Chúng vì ai chỉ niêm rộp bằng bàn phong, niêm rộp bàn phong. À xa lại từ lưu kì prao đưa chỉ sọ chân khá nà kì nhìn sọ mà có ba liêng mà nâng cứ chặt tục niêm rộp bàn thì rộp bàn o. Bạn tế bà kà nà kì nhìn sọ mật tà say, sọ mùi sọ say cứ kì chặt tục thay chỉ niêm rộp bàn. Ok, bằng phút thử chăm á. The statue was made of stone. Rụp xâm nạ cứ trâu bàn kì thường bí đồng thmò nhưng bị stone. Stone, thmò. Chúng chỉ ăn con thơ bò non chỉ niêm rộp bằng bàn tì. Chúng kì ai mình ai bà ơ rư ơn bì khẳng mục về bàn tì. I had a stone in my shoes. Khi nhóm miền thơ mò mùi đông rư có cừu mùi đông in my shoes. Khi nông sẽ bật chương rồi bọc nhóm. Chúng nộp bê đây kì bà ơ chùm nội tì bì ní cứ kì bà ơ lẹ cả nạ chìa niêm ai rộp bàn. Ok. Stone nâng ai niêm rộp mình bán, hay có ai chỉ niêm rộp bán đài. Ok, mình niêm khá là mình bì chẳng á bó bốn. Bạn ta bị mình tích tui nha, ok. I had a stone in my shoes. Chúng mình thơm mở đông nó không phải chơi một chút. Chẳng cả này cái đặt ợ như thế. Cứ mình đi thá, thơm mở đông. Did you hear a noise just now? Did you hear a noise just now? Ta niệm bàn lưu xâm lấy mùi. Tế lời nì, ok. Chẳng biết nói khi chặt tục thay chỉ uncountable noun chỉ niêm rộp mình bàn. Bạn ta bà sân chỉ kì bà ợ chẳng. Cứ khi chặt tục thay chỉ xâm lệnh ấy mùi bì sai hay nè. Cái đạt thay ở particular noise. Xâm lệnh ấy mùi bì sai nè. Xâm lệnh ấy mùi chữa lẹ. Chẳng kì bà ợ bàn. Thôi bà ná bóng phương thử chăm thay niêm rộp bàn. Mình ai bà chỉ mùi ợ bàn tê. Ok. I'm learning English. Khi chung cổ bông riêng phía sang lý. Don't make so much noise. Công thua miên xâm lệnh lô la bê. Ok. Chân noise cái này cứ chia prai tha xâm lệnh lô la. Chân cứ mình ai đã ở ơn màn tê vô chỉ niêm rộp mình màn. Ok. Don't make too much noise. Công thua miên xâm lệnh lô la bếch. I have bought a paper to read. Trong bàn tinh cả sát mùi nằm bầy an. Chân a paper bên này miên xâm lệnh a newspaper. A newspaper miên này thật cả sát mùi. Mên cả đá mà xa lạc tê nế. Mình biết paper thăm nạ cả đá. Biết cả đá cứ chỉ uncountable noun chỉ niêm rộp bàn. Chứ mình ai bà ở bàn này. Bạn tay bên này kì bà ở paper kì xâm nào lớn cả sát mùi. I bought a news a paper. I bought a paper trong bàn tình cả sát mùi to read the man. Chứ kì đã xâm nào này. A paper vì xâm nào biết a newspaper. Mình này cả sát mùi. I need paper to write on. I need paper to write on. Khi chúng tôi cả đá đầm bây sợ xì. Chẳng I need nếu chúng tôi cả paper cả đá to write on đầm bây sợ xì. A material of writing. Mình này thật robot xâm rạp sợ xì lờ. A material for writing on robot xâm rạp sợ xì lờ. Chẳng material lưng robot xìm xì. I had some interesting experience. I had some interesting experience. Khi chúng miễn bắt bị sao để cua chạm rộng khá. I had cho mình some interesting experience. Bắt bị sao để cua chạm rộng khá. While I was away. Khả nạp bê đại cho mình bàn tới chân ngài. Chân bị tha experience bắt bị sao. Interesting để cua chạm rộng. Thầm nạp bị bắt bị sao nâng cứ vì chỉ uncountable noun chỉ niêm rộng bàn. Bạn thấy bên này cái đã ask đời xa tay cái chặt tục về chia sinh that happened to me. They offer me the job because I had a lot of experience.
They had offered me a job. ពួកគេបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនៅអញ្ចឹងពាក្យ experience ពេលនេះគឺគេសំដៅលើបទពិសោធន៍ដែលបានកើតរួចមកហើយនេះ thing that happened to me រឿងរ៉ាវផ្សេងៗដែលកើតមានឡើងចំពោះខ្ញុំណាអញ្ចឹងគឺគេចាត់ទុកថា countable noun នាមរាប់បាន interesting experience បទពិសោធន៍គួរចារំ they offer me the job ពួកគេបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនៅការងារមួយជាង offer នឹងផ្ដល់ឲ្យ ED អញ្ចឹងបានផ្ដល់ឲ្យ they offer me the job ពួកគេបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនៅការងារមួយ because ពីព្រោះ I had a lot of experience ខ្ញុំមានបទពិសោធន៍ច្រើន okay experience របស់យើងពេលនេះគឺគេសត់ចាត់ទុកថាជា uncountable noun ជានាមរាប់មិនបងប្អូនឃើញទេ a lot of នឹងច្រើនណា a lot of experience បទពិសោធន៍ច្រើនធម្មតាវាត្រូវមាន i ហើយប៉ុន្តែគេអត់មានថែមអីទេដោយសារ experience គេចាត់ទុកថាវាជាបទពិសោធន៍វាជានាមរាប់មិនបានហើយ experience លើយើងមានថែមអីដោយសារយើងគេសំដៅលើអីមួយដែលកើតមានឡើងចំពោះយើងអូខេ I like a coffee I like a coffee ខ្ញុំត្រូវការកាហ្វេមួយអញ្ចឹងធម្មតាពាក្យ coffee វាគឺជាវត្ថុរាវវាជា uncountable noun ណានាមរាប់មិនបាននេះប៉ុន្តែនៅក្នុងពេលនេះហេតុអីបានជាគេប្រើជាមួយអឺកើតដោយសារតែអឺ coffee គេសំដៅលើ a cup of coffee មានន័យថាកាហ្វេមួយកែវ a cup of coffee I like a coffee please ខ្ញុំត្រូវការកាហ្វេមួយបាទសូមមេត្តា I like coffee ខ្ញុំត្រូវការកាហ្វេអូខេធម្មតាគេសេអញ្ចេះមានន័យខ្ញុំត្រូវការកាហ្វេ in general ហ្នឹងជាទូទៅដល់ពេល I like a cup of coffee អញ្ចេះ I like a coffee អញ្ចេះមានន័យថាកាហ្វេមួយពែងអូខេសង្កេតបងប្អូនយល់អញ្ចឹងមេរៀន uncountable noun countable noun ហ្នឹងវាបងតម្រូវឲ្យបងប្អូន search ស្រាវជ្រាវខ្លួនឯងបន្តិចទៅណាក្នុងភើ grammar ក្នុងភើផ្សេងផ្សេងដើម្បីឲ្យ improve your understanding ដើម្បីជំរុញការយល់របស់យើងនឹងឲ្យវាកាន់តែស៊ីជម្រៅអូខេឥឡូវបងប្អូនយើងជួបដល់ exercise 10យើងជួបដល់លំហាត់ទី10 countable and uncountable nouns នាមរាប់បានហើយនិងនាមរាប់មិនបានអញ្ចឹងពាក្យ countable មានន័យថានាមរាប់បាន uncountable noun និងនាមរាប់មិនបានតើអំពីនឹងវាខុសគ្នាមិនPut some or any into the gaps ចូលដាក់ពាក្យ some ឬក៏ពាក្យ any ចូលទៅក្នុងចន្លោះជាងនៅក្នុងមេរៀនហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវតម្រូវបងប្អូនដាក់ពាក្យ some ហ្នឹងប្រែថាខ្លះហើយនឹងពាក្យ any ហ្នឹងក៏ប្រែថាខ្លះដែរចូលទៅក្នុងចន្លោះហ្នឹងប៉ុន្តែមុននឹងដាក់ចូលខ្ញុំសូមបង្ហាញប្រាប់បងប្អូនថាពាក្យ some និងពាក្យ any ហ្នឹងប្រើបានដូចគ្នាជាមួយនាមរាប់បាននិងនាមរាប់មិនបានប៉ុន្តែពាក្យ some ហ្នឹងគេប្រើក្នុងប្រយោគសំនួរនិងគេប្រើក្នុងប្រយោគស្រប some is used in positive ហើយពាក្យ any នេះគឺគេប្រើក្នុងប្រយោគ negative ក្នុងប្រយោគបដិសេធបងប្អូនចាំកន្លែងហ្នឹងឯងហើយនឹងប្រយោគសំនួរអូខេឥឡូវបងប្អូនគិតមើលនេះ put number 1ទី1 how you got bla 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 brothers or sisters តើអ្នកមានចុចបងប្អូនប្រុសនិងបងប្អូនស្រីខ្លះទេអញ្ចឹងកន្លែងនេះបងប្អូនត្រូវដាក់ some ឬក៏បងប្អូនត្រូវដាក់ anyបងប្អូនមើលលំហាត់នឹងតិចទៅហើយខ្ញុំសូមប្រាប់ថាពាក្យ brothers ជានាមរាប់បានពាក្យ sisters ក៏ជានាមរាប់បានដែរប៉ុន្តែក្នុងប្រយោគនេះបងប្អូនត្រូវដាក់ some ឬ any អញ្ចឹងអ្វីដែលបងប្អូនត្រូវដាក់គឺ any ដោយសារតែវាជាប្រភេទប្រយោគសំនួរវាជា question តើណាសំនួរអញ្ចឹងគេប្រើពាក្យ any How you got any brothers or sisters okay we don't need butter ពួកយើងមិនត្រូវការ bur ទេអញ្ចឹង butter នឹងគឺមានន័យថា bur គឺជា uncountable noun ជានាមរាប់មិនបានអូខេប៉ុន្តែក្នុងប្រយោគនោះបងប្អូនដាក់ need ឬដាក់ some ឬក៏ដាក់ any នៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងអ្វីដែលបងប្អូនត្រូវដាក់គឺ any ហើយតែបាន any ព្រោះវាជាប្រយោគ negative នេះ don't វាប្រយោគបដិសេធគេណាបដិសេធនេះគេប្រើមួយ any បដិសេធសំនួរប្រើមួយ any ណា we don't needany butter ពួកយើងមិនត្រូវការ bur ខ្លះនោះទេ there are books on the table ពាក្យនេះអត់សូវច្បាស់គឺ table តុកអញ្ចឹងគេថា there are នឹងមានចុចសភៅខ្លះនៅលើតុកអញ្ចឹងប្រយោគស្របធម្មតាអញ្ចឹងបងប្អូនប្រើពាក្យ some អូខេ there are some books on the table មានសភៅខ្លះនៅលើតុក I want flowers because I'm going to bake a cake. I want flower មានន័យថាខ្ញុំចង់ឬក៏ខ្ញុំត្រូវការម្សៅអញ្ចឹង flower នោះម្សៅ flower អីគេ flower បងប្អូនដាក់ពាក្យ some ឬក៏ដាក់ពាក្យ
any chứng bây giờ nít chưa bây giờ sờm chứng mà buồn đã bị xàm màu nè. I want some flower chấm trong bán mà sao khác because bị pru I'm going to chấm nắng bị nắng going to vậy sao chứ bà chấm nắng bake bake nắng đốt bake a cake chấm nắng đốt nung cake. Ok đã xàm. Is there chút petrol in the car? Ta miền sang khác tên nó không làn chứng cả lại nó bom buồn cụ ta đã bị xàm rồi cả đã bị any của pi nâng prai khác được khi nên chẳng bom buồn thời nạp bị any đại sai vị trí của phép bây giờ sầm nua. Is there any petrol in the car? Ta miền làn ta miền sang khác tên nó không làn. Ok chẳng cả lại nó sẽ không bom buồn dưới put much many or a lot of into each gap đã bị much đã bị many rồi gọi đã bị a lot into each gap chưa được nâng trở lại một mối nâng. Ok chẳng lại nâng bóng phôn tầm rơi bóng phôn đã bị match mạch nâng tràn bị many có tràn đáy hay bị a lot áo nâng có tràn đáy chưa được nâng trở lại nâng một nâng bóng phôn đã trong xong phạm một tích thả dương phạm bị match hay nâng bị many nâng nước nông bởi dụng xâm nua hay nâng bạc đi xa đôi khỉ dù xung nối bạc đi xa đó bằng tay dương bà vì bà mạch nhé khả nông chung môi nâng niềm rõ bàn rõ mần bàn ăn khôn cho bò non. We use many with khôn cho bò non dương bà bị many chung môi nâng niềm rõ bàn. Ok hãy bị a lot áo nâng tràn bị a lot nâng tràn dương bà chung môi nâng khôn cho bò non and ăn khôn cho bò non but in positive dương ai bà bị a lot nâng khả nông chung môi niềm rõ bàn có cát rõ mần bàn có cát bằng tay khả nông bởi dụng sọp bạn muốn chạm này nâng ấy. How you got nâng ta nẹ miền cho homework. Homework ấy. How you got ta nẹ miền. How you got ta nẹ miền cái này nó bạn muốn đại kế. Ok chẳng bởi dụ nó xâm nụ nâng. Dương thử bà bị mái cho nâng mẹ nì. Pi nâng để dịch trở rời bần tái. Dương mơ tiệt thả ta niêm nè. Nơi bị khỏi nè homework nâng. Rọp bán rồi có rọp mình bàn. Chẳng homework chỉ niêm rọp mình bàn. Và rọp bán nhưng bà bị mái cho mà. Dương đạp mái cái này nếm nè. How you got much homework? Ta nè mình homework tràn thế. Cái ca để cựu đại thua nục tế. We don't need bụi dương mình trở cả. Chốt. Mình trở cả cái eggs. Eggs nó sụt. Chẳng khả nông bụi dương nít đơn nóng bạc đi sát cứ lọt áo hạt trở cả thế. Trở cả thì bí cứ match hay nóng mẹ nì. Bạn ta dương mơ tiệp eggs. Eggs nóng cứ dương rọp bàn ọt sụt rọp bàn. Rọp bàn đời sụt dương ai rọp sụt mùi sụt bì sụt bài bàn. Hay vì mình tầm rung phụ bà chân hạn nhé. Sụt chán mình miễn ai hay chắc đang ở rõ bàn nè chắc cả nó rõ bàn chắc kì ọt dùng mạch thì kì dùng mạch này mà đó để áo để ở we need mạch we need many eggs we need many eggs bụi dương trở ca sụt chán bụi dương mình trở ca sụt chán tì. Ok we don't need many eggs bụi dương mình trở ca sụt chán tì để áo chốt dirty plates in the sink mean chan có khó rồi cái chan bà lạ nâng nước nông phang liền chan nâng chân ngờ bóng phương kể mới cái này nâng bóng phương cụ tự đạp bị ai chân chưa bây giờ sọp cái nhé bây giờ sọp bây giờ sọp chân dương bà bị a lot màu nè there are a lot of dirty plates in the sink mình này chan đây bà lạ chan này cái kết nước nông phang. Ok chắc ơi tập bây giờ shop cứ dùng phải bị a lot of there is unemployment unemployment nên mình phải kiếm việc làm như thế đã tuyệt chọn là in my town nó không tìm công bạc nhom chắc there is chắc bị unemployment nên cứ chỉ uncountable noun chỉ niệm rộng mình bàn thì chắc bản tay đời sau vì chỉ bây giờ shop chắc phải bị a lot of màu there is a lot of unemployment in my town. Ok miễn phép ọt ngay nghe thuê chỉ trả nơi khăn ông rộng bọc nhóm unemployed people mà nước để mình ngay nghe thuê chẳng bên những unemployment nên cứ việc bật chạy này ơi nè people mà nước rộng bàn chẳng bọn bốn vô biệt thá many are there many unemployment people in your country ta miễn mà nước để mình ngay nghe thuê trả tới nơi khăn ông bật tế rộng bọc nè. Ok ok chương mê riêng bỏ dưỡng đó tiếp bình chấp xung ổng côn xâm rạp cả tạm nàn tu sân ám phí ăn con cho bọn nó nằm phí nâm rộp mạng. Ok chúc niềm đón tiếp nông mê riêng cào. Bye bye.